sa mai lu, htum mat nna shi a chyeju. Mungkan hta sak hkrung na, lam mahkra lajang da yang, Madu a tsawra myit ning hting ma nga. Madu jaw ai ninghtoi, hkru ai lam ni yawng hkoi, shi hpe malap yang gaw n mai. Sak hkrung ai ten ni hta, shi mungga n dat hta sha, hkam ai myit hte sak hkrung na Madu shi ra. Sak hkrung ai ten ni hta, shi chyeju shakawn let nga, dingman ai lam hta hkawm sa yang sha, masha yawng a man hta, kasi kaja tai lu na, myit ai Hkristan tai lu hkra sak hkrung nga ga. Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu, Yesu Hkristu Du a mying ningsang grau htum a nga u ga law, ngu nna, hkye Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shakau mayu nngai law. Ya dai ni ngwi pyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe hkam dat hkam la nga ai amyu Wunpawng sha ni yawng mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu na akyu hpyi myit dum ai. Tsawra amyu sha ni e, tsawra ai kanu kawa ni e, kahpu kanau ramma shi dang sha ni e, anhte langai hkrai ntsa hta Karai Kasang grai mai kaja ai. Karai Kasang grai mai kaja majaw, anhte dai ni ndai hkying ten du hkra shamu shamawt asak hkrung nga lu ai re. Shani shagu Karai Kasang gaw nhtoi nnan hpan da ya tim, shinggyim masha shagu gaw ndai nhtoi nnan hta e shang lu ai n re ai. Mi mi n mu shi yang, mungkan ga kaw na pru mat wa ai, mungkan ga kaw na si mat wa ai, asak taw mat wa ai ni law law nga ai. Myi mu wa hte hkum chyen si mat ai ni law law nga ai. Yup nga let yup lai mat wa ai ni law law nga ai. Rai timung, anhte dai kaw n lawm ai sha kabu gara let, anhte bai rawt let kabu gara let asak hkrung hkawm sa lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe madat la ga, Shayung Shawt laika, daw kaba 3, daw kaji 22, 23 hpe hti mayu ai. Yehowa a chyeju a majaw sha, anhte n htu mat ga ai. Shi a matsan dum ai myit ma chye ai n rai. Dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai. Na a kangka ai myit galu kaba nga ai. Haleluya. Asak hkrung ai mungga yawng hkra hpe Karai Kasang kau na hpaw hpyan dan u ga. Ya Karai Kasang a mungga ndai hpe yu ai shaloi, Yehowa a chyeju majaw sha anhte n htum mat ga ai, da. Shi a matsan dum ai tsawra myit mung anhte ntsa hta htum mat chye n rai nga ai, da. Dai gaw, shani shagu nang ngai a ntsa hta law htam la ai ngu ai sakse gaw, shani shagu, shani shagu ningnan, ningnan rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ya dai ni kanu a hkritung kaw na, ya dai ni, dai hpawt ndai ahkying ten du hkra, dai ni ndai ahkying ten du hkra, anhte shamu shamawt let, asak hkrung nga lu ai gaw, anhte byin la na mung n re, anhte ram la na mung n re, anhte Karai Kasang a ga hpe grai madat na mung n re, anhte grai myit su na Karai Kasang asak hkrung ai mung n re ai. Karai Kasang a magam bungli hta grai na shang lawm na mung asak hkrung lu ai n re ai. Anhte grai byin la nna, grai ram la nna, anhte asak hkrung lu ai n re ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte langai hkrai a ntsa hta n htum ai chyeju hte lakawn nga ai majaw, nang ngai asak hkrung nga lu ai re. Haleluya. Karai Kasang a chyeju kaba la ai, tsawra ai nu wa ni e. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn chye ni anhte tai ra nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Shi a chyeju na ntsa, nye a ntsa hta tutnawng e agrin nga ai majaw, anhte asak hkrung nga lu ai she re. Asak hkrung nga dingtsang, asak hkrung nga ai bung ting pyi naw gaw, anhte Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam la lu ai lam n bung ai. Nkau mi ja gumhpraw lu sut lu su na, galoi mung hkrap taw ra ai ni law law nga ai. Sha hpa lu da nga ninglen n lu sha ai ni law law nga ai. Lu su jahte kun mi tai taw na, shani shana myit htum myit ru taw ai ni law law nga ai. Ya anhte gaw, masha ni hpe hka mung n jaw ra ai, hka mung n la ra ai, kabu gara let e, nawku hte sha rai tim lu ai, si mai hte e, kanu kawa ni hte hkum sum tsup tsup rai nna, lu ai hpe jawm sha ai, gade myit dik hpa, gade chyeju shakawn hpa, dai hpe chyeju ngu ai rai nga ai law, gade wa kaba a hka. Nang ngai hpe Karai Kasang gaw tutnawng e chyeju hte lakawn nga ai. Nang she Karai Kasang a chyeju hpe malap ai. Karai Kasang nang hpe gade ram tsawra ai, nang hpe gade myit shang sha ai, ngai hpe gade myit shang sha ai ngu gaw, Esaia laika daw kaba 49, daw kaji 15 hpe bai hti mayu ai. Numsha gaw tinang a shangai ai ma hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai a ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau na n rai. Haleluya. Chyu chyu ai ma hpe kanu gaw malap lu a ni? Chyu chyu ai ma hpe Dai ma kanu malap kau timung, ngai nang hpe galoi malap ai da, tsawra ai nu wa ni. Karai Kasang a tsawra myit na ntsa gade kaba taw nga ai. Nang Madu hpe n dum timung, Karai Kasang nang hpe galoi mung dum ai. Nang Karai Kasang hpe shingdu dat timung, nang hpe galoi mung tutnawng ai bausin ya nga ngu hpe dum u. Nang shi hpe n tsawra timung, nang hpe galoi mung tsawra myit hte lanu lahku taw nga ai. Nang shi hpe n dum shing, nang hpe galoi mung dum let, nang myit malai wa na nhtoi, nang bai wa na nhtoi, shi hpe bai tsawra wa na nhtoi, shi a tsawra myit hpe chye na wa na nhtoi hpe Karai Kasang la taw re. Tsawra nu wa ni, ndai lam hpe Karai Kasang a tsawra myit hpe nang chye rai yang, anhte asak hkrung lam hta chyeju shakawn ai asak hkrung na grai mai kaja nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Anhte asak hkrung lam hta ahkying ten shagu, manit sakan shagu hta asak hkrung lu ai, Karai Kasang a chyeju she re. Anhte Karai Kasang man hta gumrawng na lam hpa mung n nga. Manit sakan mi a shawng e pyi ngai hpa baw byin na, nang hpa baw byin na ngu ai, n chye lu ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e Karai Kasang anhte hpe lanu lahku bausin ai majaw re. Mungkan ga, na manaw manang ni, na makau hta n nga tim, Karai Kasang na makau hta galoi mung nga ai. Na sumtsaw ni, na kanu kawa ni, na kahpu kanau ni, nang hpe malap kau timung, nang hpe n dum timung, Karai Kasang nang hpe galoi mung dum nga ai. Amen. Karai Kasang a tsawra myit gade kaba a ta? Gade shakawn hpa, gade chyeju dum hpa re hta? Nang she Karai Kasang hpe malap ai, Karai Kasang nang hpe galoi mung malap ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, 27 lang na Shakawn Kungdawn kaji 10 kaw ning nga ai. Nye a nu wa ni ngai hpe jahka tawn da timung, Yehowa ngai hpe pawn la na nngai. Dawi kasha gaw, shi kahpu kanau ni daram hte law tim, shi hpe matsan shem u nam gaw, jahka tawn na kawng n nawn ai dai hku tawn da. Rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe jahka kau na n re ai, shi kam ai. Dai hte maren anhte asak hkrung lam hta e, nang hpa baw a myit daw myit hten nga a ta? Na makau hta na kanu kawa ni, na makau grup yin manaw manang ni, na makyin jinghku ni, na manaw manang ni, nang hpe karum la na, nang kam hpa ai manaw manang ni, na makau hta kadai mung n nga rai timung, dai Emanuela Karai Kasang gaw na makau hta galoi mung anga nga ai hpe, nang galoi mung myit dum u. Dai Madu a tsawra myit kaba, dai Madu a n htum chye ai tsawra myit hte nang hpe lakawn nga ai. Dai chyeju hpe nang chye na u. Nang grai byin na asak hkrung lu n re. Nang grai ram na, ngai grai ram na, asak hkrung nga lu ai n re gaw. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta chyeju dum let, shi hpe kamhpa let, dai shi a mauhpa tsawra myit hpe chye na let, anhte asak hkrung lam hta shani shagu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let shani shagu nhtoi nnan mu lu hpe, aw, kachyi mi sha rawt wa hte Madu a chyeju hpe myit dum let, chyeju baw sum hpa jaw ai wa, na chyeju hpe ngai shakawn. Haleluya. Karai Kasang gade myit dik na, Karai Kasang gade kabu na, anhte rawt yang Karai Kasang chyeju mung n shakawn. Nhtoi nnan ngai mi bai mu lu ngu gaw, ndai nhtoi nnan hpe na atsam hte nye atsam hte galaw la n re. Nang grai ram na, nang grai byin na, hpaji grai lu, chye na, nang galaw la lu n re. Nang ja gumhpraw grai lu na, mari la lu ai nhtoi nnan ni n re. Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a chyeju na a ntsa hta hpring kabrat nga ai majaw, asak hkrung nga lu ai she re. Dai majaw, tutnawng e chyeju shakawn ai asak hkrung ga, ngu na, Karai Kasang a tengman ai mungga hte e, n-gun jaw dat mayu nngai law, yawng a ntsa hta e, ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju tutnawng e hkam la lu u ga law. Amen.